Tugot, Tinapalabas. Tinapalabas, kinasarita ni Alona ni Gardo, nga iwaksin na kuman itiisip na ti panagibales. Ngem na kunan ni Gardo, anasken atong palen na ti pangedeng na. Madandanagan ni Alona iti dayta akayat ni Gardo ang mapasamak. Isu a kinasarita na ti amana. Nakunamot ti lakay, adi na mababalaw ni Gardo iti kayat na mapasamak. Gapo iti gagem na nga agibales, gapo iti napasamak kadakwada. Iti dayta gundaway, kinasarita ni Celia ni Lakay Ignas, no kasanuda matulungan dagiti amo na. Insungbat ti Lakay, nga isulangan ti makisarita ka ni Gardo. Iti sabali amangir, gapo tamasyan ni Diana ka ni Doña Dolores ang maparparigat, ken di na payan kayat timangan. Kinasarita na ni Lindon, ket umanuguten ang makikalay sa kankuana. Mas daw ni Doña Dolores itinakita na ang nagkaabay da Lindon ken Diana. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo ang napaulwan. Tugot! Tinapalabas! Lindon, Diana, anya ti kaya tasawon na ito'y. Apay nga gababay kayo ngagtugtugaw. Siya kung timang sungbat iti saludsod mo, Mama. Inawakan na iti Mama, Lindon. Wen, Mama. Gaputa kaayan-ayat kon ni Diana. Anya? Pudno ka di na ito'y ang mapaspasamak. Diana, pudno ka di tibagbagan ni Lindon, anak ko. Wen, Mama. Pudno tinangag yun. Anya? Mama, di kan mas daw iti magitkitam. Nagkinaawatan kamin kini Diana. Kaya tasawan dayta, agbalinan anormal ti amin. Mga barwanan tayo. Lindon. Agbyag tayo anaragsak. Ikan kayo matlang iti karbangan dito'y mansyon. Kas itinibagakon, nawaya kayon ang mga ramid iti kayatyo. Boss Lindon. Kumusta, Brando? Dimteng ka din dagiti agbalin ababaunan dito'y mansyon? Wan, boss. 5 ti dimteng agbalin ababaunan. Ala, isurum kadakwada dagiti agbalin na trabaho da. Wan, boss. Mapanang araw dan iti handa. Mabit lang, Brando. Apay, boss. Mapagtalkan ka di madlang dagiti inalam ababaunan dito'y mansyon? Sigurado ang mapagtalkan daga jay, boss. Awan ti asino man kadakwadang agaramid iti sana nasayat. Dakas ti mapasamak kadakwada, no agaramid da iti may kaniwas. Ala, sikan ti makaammo ka dagiti babaunan. Bilinam ida na imbag. Jak kayat ti sadot, ken naginad ngagtigtignay. Wen, boss. Nakapanawan da Lindon kan Brando, Diana. Kaya't ka makasarita. Mama. Sigurado kay tiday tingar aramidam, anak ko. Sa anak asigurado, Mama. Anya, saan ka sigurado iti desisyon mo ang makirelasyon kini Lindon? Apay ngay naramid mo? Inaramid ko daytoy. Para kan ka, Mama. Anya, para kanyak kunam. Wen, Mama. Patpatgan ka. Jakon maibturan ti makitkitak apa nagrigrigat mo. Kabailak ti agsakripisyo. Tapno lang maipaay ti waya-wayayo. Diana. Isungad ako mamot kiddawakan ka. Anya dayta, anak ko. Sapay la ko matadimon sublan ti panagsugsugal mo. Di ka nagaramid iti maikaniwas. Diana. Maikarim ka di dayta kanyak, Mama.
Juan, ikarik dayta, anak ko. Saan akon nga agsugal? Idi akon dayta nga aramid. Nagbalbaliw akon. Agyaman akno kasta, mama. Ikarikmot kada kayo. Asaan kayo abaybayan? Gaputa si kakat nga rod ti inhat. Boss, kaano ti panggabyo pa nagkalay sa kani senyorita? Di ka na ganat, Brando. Saan mi ba yan napagsaritaan na itabanag? Kasta ka di, boss. Wen. Kamaudyanan na. Napasungpat kumatlangan ni Diana. Awanan tilapad iti ayan-ayat mi. Gaputan na tayon dayjay aruben. Nag-aasat ka para kani senyorita Diana, boss. Apay anak ko nam ti kasta. Kas kini senyorita Diana ti tartari gagayan ti may sa lalaki, boss. Ti kayat ko asawan. At dakin kwa na ti kinapintas, kinasirip. Husto ka, Brando. Saan ko atari gagayan ti ayat ni Diana? No saan anapintas? Ison ti kapintasan na babaya para kanyak. Boss, No idili ko iti sa balya babae. Dakkel tinaggitsyatan da. Tamalaksida na pintas ti rupan. Mayat pa'y ti sukok ti pagmagina. boss. Para kanya ka talaga ni Diana, Brando. Da kami tinaituding iti tunggal maysa. Kasta ka di, boss. Wen, sa maysa, agbagay kami launay. Napintas ni Diana, natagarak man. Iso napintas kan natarakin to matagitagbalin nga anak mi. Putno dayta, boss. Agasam dayta nga insakripisyo. Tapnula ang matagigwak ti puso ni Diana. Kaawatan na saklang ti addakarbangan na ang mga asawa ken kuana. Taasino man ti agtursok ngagdaton kini Diana. Patayak, akas iti inaramid mi iti daydi Ruben. Awanan dagiti ladawan mi anak kasabit iti diting dito'y mansyon. Sa dinungatan tinangikabilan da Brando. Jakmat kayat ti agdamag iti kadakwada. Gaputatang randak. Dakkal tinagbaliwan ti mansyon. Manipod nagnauden dito'y nilindon. Wah. Naikan kami ngagpaiso iti karbangan dito'y. Ngamdyakon maaramid ti kayat ko. Gaputa sa balin ti akin ko kwa. Limitado latta ti tunggal garaw ko. Sa bali pa yan dagiti agserserbi ang papaw nandito'y. Kumustang atamatan ni Celia? Sa dinungatan ti ayan na ita. Himbaglakit din ta nakalipas. Saan ang nagbaligi dalindon amang patay kumakan ko na. Nasingpat ni Celia. Jakman na nakapagkid daw iti pambakawan kan ko na. Gapo iti naalas apan ang tratok iti kan ko na. Agampatyak ang napakawan na kon. Gapo taad daan iti nasayaat apan nagpuspuso. Marik na akong tibisin ko. Kayat ko ti mangan. Ibaon ko dagiti babaunan amang serpi kanya. Gardo, Sikamot gaya manang Celia. naitulod mo gaya man ni Alona ijay pa ka na napagpapaayan na. Uwan manang Celia. Nagawid akmat ladagos. Kalpasan na naitulod ko ija pa kanan. Gardo, Apay ka di manang. Adda ka di bagam kanya? nadakamat kanyak ni Tata Ignas ti maipapankan ka. Ha?
Malagip mo kadi. No asino dagiti tattao ang nagpanggap iti biyag mo. Awan kadi ti uray maysa ang nairupaam. Awan man ang Celia. Uray pilitik alagipan. Awan sumkan iti isip ko. Anya? Kanjak amo no apay akayat dak apatayin na gadget at tao. Anya ti basol ko. Apay ang nagsanay ka, manang. Ha? Agwa. Di mo latan ikaskaso ti panagsanay ko iti naunag. Manang Celia. Diyos ko. No amumla ko maanabayagan asap-sapulan na ka ni Senyorita Diana. Saan ka mapunas iti lagip na? Sika akanayon ti adda iti puso na. Apayakit kita anak madlatan, manang Celia. Awan. Uwan gayam. Numabisin ka, ada nalutok a merienda iti kusina. Sanak pa ang mabisin. Madamdama akton nga agmerienda, manang Celia. Nagkuyog arin muarda tata Ignas ken Gardo. Talaga nga awan ti amo ni Gardo iti napasamak ken kuana. Ti kayat kula ko maamaamuan. No asino ti matudo a suspek iti pan nakapaltog na. Malagip ko tinadakamat idi ni Doña Dolores. Anagpukawan anamin pinsan ni Ruben. Adda nga tapaka inaiga ni Doña Dolores iti pan nakapaltog ni Ruben. Maaramid nga tadayta ni Doña Dolores. Matikawak. Tsak amuno niya tirumbang a panunutak. Anya nga ta tirumbang nga aramidak. Tapno matulungak nga agsublin tilagip ni Gardo. Boss, anya ti aramidin ta dito'y sentro. Itay tapay nakatakdar iti daytoy apasdak. Kunak man nagsublita ni Jay Mansion. Di ka ni agganat, Brando. Agsublita matlagi di mansyon. At dalabiit gatangak iti daytoy apastek. Anya? Urayan dito Brando. Napaanan ni Boss Lindon. Anya nga tigatangan na iti dayta apasdak. Taman adinak imbaon na gumatang. Ay, kaya't kung tagsubli Jay Mansion. Nagadutim paaramid kanyak itay ni boss, ijay hideout na. Isuamid yun na banugak. Aguray aklatan dito eh. Tapno saan ang makapungtot kanyak ni Boss Lindon. Boss, nagadumot din na sabong tiginatang ma. Juan Brando, para amin dayta kini Diana. Siya ka mismo tinagpili. Isumot lagayam ang nagbayag ka iti dahi nga establishmento. Gimatang kagayam ka dagiti sabong. Juan, saan la asabong tiginatang ko? Gimatang akpay itinginginaan a kwentas. Kasta ka di, boss. Juan Brando, sigurado ang magustuhan ni Diana ti kwentas. Nugagangay lang nga tao, di nakabala nagatangan ti ginatang ko ang kwentas. Dagiti lang babak na nga kaskanyak ti makagatang. Boss. Ala, iparpartak mo pa iti panagmanehom. Magagara na kun amang isagot ka dagito kini Diana. Mama, nakita ko no sa dino ti ayan dagiti ladawan nyo nga inikat da dito mansyon. Sa dino, anak ko. Iti daan a bodega. Inwara dalatan ijay dagiti ladawan nyo iti day di papa. Anya, kayat ko kumaama isabit damanan di taditing. Dakil nga minan tinagbaliwan to'y mansyon. Manipod na tagikuan ni Lindon. Mabaling ko matakasarita ni Lindon. Maipapan iti day taabanag, mama. Sige man nga rod, Diana. Ibagam kin ni Lindon akayat ko ang maisubli dagiti ladawan mi iti day ti papam. Wan, mama.
Apaman asumangpet ni Lindon. Ibagak ken kwa na dayta. Diana, anak. Apay ka di, mama? Saan nga tangag pungtot ni Lindon no mai-display man ang dagiti ladawan nga inikat da? Panagkunak kat saan nga agpungtot. Ngamin, nagsaritaan mi amin ng dayta. Kasta ka di, anak ko. Wen, mama. Sapay la ko mga rudta agbalin anasaya at kadatan ni Lindon. Katukad ti panangaklon kon iti ayat na. Mama, simmang puwetan da Lindon kan Brando. Ala, si kangaroden ti makaamo ang makisarita kan ko na, Diana. Sabong para kan ka, Diana. Masapol nga agpamarangak anasaya at kan kwa na. Oh. Apay akit kita anak matlatan. Di mo kadi kayat nga awatan da kiti asabong? Lindon, nagadumot tanda gito yung sabong? Wen, Diana. Magustuhan ka di? Owan. Magustuhak. Madlaw ang nginginaan a klase ti sabong dagito ay. Saan la dagiti sabong ti isagot ko ken ka? Ato yo. Kaheta. Anya ti linaon day ta a kaheta. Alaem. Katlo katam. Sige. Mudtoy day ta kaheta. Kwintas. Kat diamond dependent na. Wen, Diana. Sapay la kumata magustuhan. Lindon. Nangina day to'y aklase ti kwentas. Nabalor nga agpaiso na ita kwentas. Ngem kabaalak agatangen para iti babae nga ay ayatek. Saan amagatadan ti panagayat ko ken ka? Ngem babaen day tanginginang na kwentas. Maipaneknek ko anapudno ti panagayat ko ken ka. Lindon? Mabalin ka diya siya kung ti mangikabil iti tanghad mo? Sige, Lindon. Ikabil mo nga rod iti tanghad ko ti kwentas. Okay. Mabit lang ha. Aday ta. Naikabil ko, Diana. Wow. Bagay mo launa iti kwentas. Agyamanak, Lindon? Kumita kay ti Sarming. Tapno makitam ang maibagay launay kan kati kwentas nga insagot ko. Diana, naibagam ka diin kin ni Lindon ti may papan kadagiti ladawan. Wen, mama. Imanugot ang maisublimot lang dagiti ladawan nyo iti day di papa. Agyamanak. Enton bigat matlang. Ibaon ko dagiti babonen. Italaan adlaw ko ti kwentas, anak kasuot kan ka, anak ko. Insagot ni Lindon kanyak daytoy akwentas, mama. Nginginaan day ta akwentas, Diana. Dayam dependent na. Jack kumakayat nga alaan daytoy akwentas. Napilitan na lang. Tapno saan nga agpungtot ni Lindon. Anya? Jack kasapulan daytoy akwentas, mama. Nagpamarangak lang ang magustuhan. Kayat mo asawan. Di mo kayat day ta akwentas. Wan, mama. Sa anak ang materialistik a babae. Jack pagan ano nga oray na balor ti kwentas. Diana, no kayat mo. Itad mon kanyak ti kwentas. Ha? Kayat kumatag suot iti kasta kwentas, Diana.
Magustuak launay day tadayamon akwentas. Ited nga tani Diana ti kwentas. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.